Nang chan, nang chan gei ding mun ka ti chu. Nang chan gei ding mun ka ti. Ima jouse nang ji hi chu. Ima jouse nang ji. Ka koma jong chon hi. Wow, thiam mong mong e, na veu to. Perfect, super. Sopite ho, tuni khu a ju don na sin nong men na, hicho abona sem thu ahi na, sir Mimin ne thei hen cho Chingboi in cha o ma hita ju ta kilo lo beer hai ho ka hol khom ahi. Hello, tuni khu a hi shooting vlog in vet kit deu hin Omega Media Production, KCM producer na, Cleven Sitlhou lasa kana shooting u chu Miss Chingboi Hangmi director na in vet kit deu hi. Actress vet nom um tah Ruth Tungdim le Mino Haokip chule Kimsi Khongsai amaho kichepna hi. Kamu neo khat la su bom tham kati hi dan hi bang bang. Tua hi kipatna dinga meeting ho, ima ho ka kihou lai tau hi, taona kan man deu tai. Nai, 11 hi thou thou, jani 13 na. Mi ni ong be, mi ni, jani mi ni. Tua hi shooting pan kit ding kahi tauvin, gollhang mi min in Pathen koma lhandohna ahin nei hi, shooting ijakai phatecha chalhah thei dinga. Chulai hile, S Munnom lam ahi, amun hi. Sorry. Lengsiphai lam hi. Namthang hali chai chui yeng bia bo. Tua hi director nun actress nu hi aga bol di dan, aum chan di dan ho ahil lai ta hi rehearsal. Pregnant scene. Fel ji. Mittui kisem e, mittui. Hello guys, ga velou chun nungah Ruth Tungdim hina black shirt a nu. Ama hi amel hoina chungchona director nu sei sei acting abol doh kit hi a hi. Mi jouse hi kipana dim hi aman het phah lou bang ana. Tuni khu a pregnant scene na, nao kavop tai hi o ti scene chu kihung kap hi. Album a chu na pregnant nao vopna scene um hi. Kei vang ka nervous jeng iti sei ta ham na. Thiam thei behseh ven tulai a hung khanglen ho ha. Oi. Aman chu nan pi pha le la in lang na. Ti za ta. Ready? Sangboi kikhin nai ti ti mo. Yung mang yan, isa, mang te. Hello, kito cha ta hoi, hoi se. Kikhin nai jep ta boi. Kikhin nai jep ta. Gollhang Mino hi velou chun. Ruth Tungdim hi lhaset tah a insunga um ahin na, nahet jeng diu hin a scene behind the scene hi vanga. Hung shooting very excited hi den na, guys. Gollhang pa hin kap deh doh, men deh doh a nungah nu koma kot nei hon pe o. Khut akil jeng ahin na, lungset um mama jeng in a film hi album. Mino in nong thei top suh a na, Ruth koma atao vanga nungah nun hole jong ati lou ahitai. Na velou chun, eimi te boina pen chu iti acting thiam jong leu hen, imit tui tah tah a pot thei ji lou na boi dan. Reflector. Makeup ho hi cha, kichol man lou a crying scene ho ahi teng mit. Tua hi ga velou chun, main actress nu hi kiham bol ahi na, amit jong pe asa ahi tan jong le crying scene ahi a chu, a mood hung um phen dinga chu, gu gu a kichu ahi na, tua Ruth in dialogue khat pan di ta e. Perfect, super. Window koma nu Omega khu ga velou chun na kun chu dan khun na reflector a choi hi na mihem hoi ding a dei jia. A scene hi na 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 hi na. Velou chun na mu diu. I nungah nun kot ei hon pe nom lou kiti chu ko ha lunghang lou de na. Mittui puma hi tia. Mittui nap tui puma hi pa hung tao jeng hi na jang kho kho. Ave ho jong behind the scene, ave ho jong mit khiu na. A pot jeng. Super, super. Fantastic. Tua hin scene dang kikap ding ahin, next scene a ding ahi, nungah nu hin neo khat a looks khel kit ngai na. Director nu a fel mama jeng in alung ahilou a le makeup artist ho thil choi he jan to aman la bol jeng ji na. Very, very multi talented ahin. Le Ruth jong hi a look jong kikhel lou tan, a lipstick hi san hiu hiu tan na. Tua aban hi ipi scene ham ina vet kit diu hi o. Chu kei tiffin. Tuin ka chu matah a shooting ka kon doh jeh uva chu ina sukha roti kan kisem a, alu me ta na. Actor pa Jamthang Minou jong hin roti na du ahi. Kei roti fans kahi kei. Tua hi romantic scene. Nganu hin gollhang pa lungna tah na, ka lungset lou jong nahi poi tia, lhaset a ga houna scene chu kikap ahin na. Cameraman pa ha gunchu mama jeng in na. Camera gimbal top hi koiman mo jo lou hin na, i khut thahat angai in. Omega te hin lighting jong anei hoi jouvin, chule ijakai jong pro thet thet jeng e. Hoi e, hoi e. Director nu Miss Chingboi hin adeilou jeh a retake abolsah kit ahin na. Phone ga bolna maimai jong hi iti sei ta ham. Midang ga kiti la, themlou ho, eiho loi tabang ho hin one take a kila mai thei hi na, kithipsah ta. Bilou chun amai jong avet, amit ha jong avet na, phone bol dan ha. A pro lou a la deilou jeh a, avel, avel a retake abol ji ahin na. Jeh a tho hon jong alel ji, director nu jong alel ji, crew hon jong kilel pha ji na. Hivang a chula, cameraman pan ngapchat pou lou kho, kisa kit lou. Tua hi room scene na, numeinu kivon dan chu namu diu hin na. Tabang a hi hung soh diu ahi deh pon. Ka umnau room hin nena, director nu hin tia hi, athi jeng hin na, kiphalam lou ta, koi in adon lou hin na, Miss Chingboi hin fel dan dan. Room chu nena la um thei kit lou jeng ma, fresh jeng ding na, camera kimu ding ahi a. Light kifit chai. Crew. Gollhang pa ve vo. Agu chan nui seu seu jeng a video call in. Eh, ing ko mo na scene kikap lou mana, chip ten gam tin ke sai tu ngau call call tang ta. A chop be to ko boy. Jangpu mi phat ta ai o mi nou ha. Ali se su jeng. Tua hi Ruth Tungdim in phone abolna khat, sorry, alunggimna scene khat na. Step chunga tua lungna tah a thil khat ga pai lha ahi. Madam Chingboi koma vang hi iti kathem e ti hon one take a kijou thei lou hi na. Ajeh chu aman adei kahse a na, director ahi jeh a. Avel, avel, avel a kibol jing. Kap ngoi deh jeng ji crying scene ho hi. Tua hi makeup retouch bol phat ahi kit tan. Makeup ho jong kichol thim lou. Meitei artist ho, ipa chan chan si ma cha ipon. Velou chun eimi ho makeup ho na, goni loi ha. A fel dan every second a retouch bol ngap cha na. Nong a pan dei lou jeh a. Hei ha, chi phat kit tai. Tua chu insung sen kichai. Tua hi, tua mang tai khu. Mang sat lua. Nom tho na. Everything is alright. Bye bye, in nei te kat tes. Bye bye, boy. Sopite ho, love song mai mai kibol bang ahi. Nampi u jam hoi na te kibol ahi. Koiman na gel sei ven nang, ka koma hi. You know, kibol ven ma hi. Lai ta. Eiho society a nampi kinampi khat lou ahin. Bol jouse gunchu tah a bol iti jong kahin phongdoh in. Tua hi Bollen vangphu a kahin shooting kit u ahin na. Hahsa mong mong e shooting. Damthei ngai, bu ha neh ngai, tui ha don ngai. Bye bye. Koima mu thei lou. Chule, kei khas um a la leiset a thi tang ka. That ka di o. Anom mong mong e, golei kibol tha hilai ha. Kingailu tah a kikhen masang hon a um lenkhom lai ho scene kikap ahi. Ase ahipoi o, choi mi sunga koiman na gel set lou tu. Ahoina dinga ijakai ahin gel uva kibol ahi e. Chulai hi nal kasan na, velou chun, thilha film jong tho jeng thei, golei ahin na, go hung um pan pan ahin. Tijat jat vang um jeng hi ve vo. I gamsung u hi thingna louna ho ha poimo mama jeng in na, asa mong mong tan Lamka jong masang Lamka bang tapon na, Kuki Zo te gam ha. Jia insah inlhang a hon gam ong inei jui le na, gamtin insah jeng sanga hitia hi thingphung louphung iphu diu khonunga dinga na, gophung hihen thingphung hijong le tamna thei pen a i gamsung uva thing ho ison diu deisah ahiuve. Ngam mo bai, neo khat. Ngam mo. Ta chup, ta chup. Chip dan a changa na kilol va e. Video hung la hi o. Thank you, thank you, Diamond. Producer pan. Mate kha be. No la lim kap nang. Hi, hi. Hey, come on, come on. Ram. One, two. Tual. Lai hin eimi celebrity chun ju le sa na don la ti bin. Sir Mimin ju don hi ve bo. Ta ta hi jing e ka ten. Five star hotel. Lamka dinga patna pen. Ka vlog masapa jong chun hiche lai ho kikap doh ho hung viral tan na. Ahilou lou a Ruth Pao ju don a nan ngoh man kit uvin na. Jang kho kasa pouvin. Vilou chun director nu hin cha om a na. Juhai kihol a, juhai sunga chu chasan kisung lut ahin na. Hitia chu ju toh kilou lou chu kihung man ahin na. Ju kiti ka tap kha pouve, tu chung shooting a. Mi in thupi tah tah kimang a keihon ju le sa ka polut diu chu taona tahsan u ham na. Chule tabanga in kimang hi hotel toh kilo jeh a ga kimang hiu hiu ahin na, hotel long hi nai sai poi, discipline nei tah toh mo hi o. Ka koma tounu hi nungah themsi Khongsai ahin na. Amahon chapang cha ana laiyin album nga le gup ho vel hi ahin bol pat ahin na. Mabana hung vangphat ding. Ka mai len ta ve. Tahsan uve. Amahon hi ju don kha lou ahin, ju don dan practice kibol lai ta. Ka bon uva, tu khat kei vang ju ka don na, masang in jong. Tuchun shooting kichai tan, producer pan. Ta hi ka thilbol nau a hung lo doh e, kineosah ta. Mai gap non lang lo doh e. Oh, ne thei bou ka ne uva ju a tah tah hilou cha kisung. Avel hung sei kit ninge. Cha ha chu cha, whisky bom a um kho. Jan khana sang git git dan he, guys. Kipa ume, guys, ka vlog ho imacha hijongle, mi khat dinga lunghanna thei, mi khat dinga kipana thei mai thei hin na. Ka vlog ho achai chan na na vet chai jiuva na. View subscriber ho na bolpeh ji jeh uvin avel vel kipa thu kahin seiyin, tuni kho dinga achaina hung hi mai thei tan. Chulai a hi room scene kahin kap diu na. Abana hile actor pa JMT Mino night scene kahin kap diu chu, chu tunia dinga achaina hita o. Gamsung thu le la boi jongle tabang a shooting bol thei a Pathen damna eipeh jiuvin kakipah uve. Nabonchauvin umnom le mangpha. Lungset tah in nagel thei uleh, kachai hon subscribe bol nailou hon neiga bolpeh teitei uvo. O, mabana ajat jat video kahin koi be theina din. Cameraman pang angui deh eng tai. Ei, tua hi judonna scene chu hi kit deh hin na, judonna scene ho umsah hiuvin ti jongleu chun, a story toh hung kitoh kha a la umsah thotho ding. Nabonun mangpha.